Julius Mbarage nigo asiroboki mabwaye emambi ya rero maiga yugwa kwa nichinguru chomorero ensemo ya Nyangoso imiye county ya Kisii. Abo bisa ba Kenya Power amona baria bakurwegeta seni kya Nyangoso nigo baikirana na kurusia omubere oyo. Tomonyore Dominic Onderi na roboti oruo ase oboime mono. Umusayo mabwe myaka yigatwa sirita Julius Mbarage ni gasire bumabwa emambi ya rerekera kwa nestima ekerari nemete estima elikorosia imeumo Nyangoso ward ya Bogetauri bunge ababasi county ya Kisii. Karatwe je stage gatwarengo nabo twanyora umuntu okulira gucyo moto igoro twatebanga maybe nestima ya kira kale korosi estima engora ribokere ga stage yatogosa sana twara ukuru chipigipigi igoro akaigoro twaterenire tokurigereri to mongwano yotire guchigora akaigo tuiga guruchipi goro to kuri twara ispanero oro lakini anda ke twamye kubwiri ogia twaro mudrogo guchigoro ya mutugutaiga ya musugura richiwa ya igoro bona buna polisi ya chire Kenya Power ya chire hango mutinyo wa mochiro bosomo no amenta Kisii town bona sime acha injena tana wakirwe sime ngobori ngo mwana naro go restima igoro Nyangoso lakini otamaye kantibu yabuye lakini isa akoro kumoranga amanga straight nero abasako nansa koligisi bona katika ila hali yoko muligia abantu kumbe kwenye bakoni family banyora nera maene bona yagera tubeteri woche muna toroche muna tuacha iko mugano go chimento manyete korengana tato mwabanya gusira ni gaene kyabuna ni gomo muro ya somereta mangano yiga yomorero westima asabero konyokora seka kemia ke tana bono na gutwara amasakara yobokareri oboiga asengo korale na korete school na bwata maruwe njengachete tali muntu ke utamanyete gashe anaijua amanyete gokora igashenga na era gokora ya wayari bono ga sacha ga gokora gashe timatio murangeri inje na ichanire onaro mwana ne muro mukogoti bono eserikali tigebu atibu yeren konyenga nkikiarenge egekogoranje narenge nganyana somirio mwana ne gasiara gokora oyo morenta sega sinere tokesa totebinga kiacha abamenye bo mucyo Nyangoso nigo basabire serikali komanya bali bonse babaterani neli mochirio kobeko umuriro maminchaneri chikolie kampuni umuriro ya Kenya Power asabona basabira abo bisabe kampuni gosabe kyombeke ya Kenya Power gokora egasi abakiboikiranu tonarenge gwapiri ese Kenya Power efuatirie omonto oa omwana egasi akonegiti umuriro jasari chisoti kati ntotageti chisoti kati na chiagarira omwana yakuru ngoyo omwe gasi amakonegeteri omuriro Kenya Power toko requestiga Kenya Power efuatirie eteke step osomonto o omwana egasi niga abantu bonse banyako bagusabanya ko bakubwa cinchira kiri kiganire kira bakobekerwa amerero na kumanya bali bonse bakobekera gusembara abo bisaba Kenya Power bono nasabire nga ekero omuntu agocha mwago kobekere posti goikomurigere buya mono nando mumanye ningo nandi natoke nekebande gositabugati estimate ne bwate mechanda singa kientambe sana nabera atoke nga yachiete nyarengo yataka gokora gas aba korigas fa Kenya Power babe bagocha kirenga kibamanya nga kiestimate erigere ntocha konyora abantu bagukwa asa makweli akorwa asenge nchobata korigas yabo igona inche natebanga ki tigabantu ba Kenya Power babe responsible. Thank you. Umubere Nyagusira ni gorusiga nabo bisakuru asegeta seni kya Nyangoso asabana ko baguchi senke ndwe ya mo ime county ya Kisii ekere bono obutuki bwachakire ekerenga gitogyo kwanera abo bisaba Kenya Power ngekiraneti asaba bisaba yabanyara ko bagusaba barakora obutukia igoro ye korekeiga maiga ye koreke kyo cyane gabantu bonse banyara ko bakusabanya ko bakubachinchira kikiganire elikobeke merero gosikoro semeria singa cyabo erigo itanga nebikore bingabune biga Kolipote seni kia wanambe mgia nsoko TV korogega se chire Nyangoso gotoka se wadi ya Bogetauri mebunge ya base county ya Kisii Letarian Dominic Onderi Nyabuto